Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, ntawm no kuv yuav los piav kuv lub neej txom nyem na. Kuv lub neej ces txom nyem tsis muaj nyiaj nrog luag siv na, ntshai ib yam dab tsi los tsis muaj nyiaj yuav na. Es kuv thiaj xav xav tswv yim hais tias cia kuv mus yuav ntaub los txuas tes tsho muag no na. Es kuv thiaj mus yuav ntaub los ces kuv thiaj los nyob tsev txuas tes tsho na. Vim hais tias ua liaj ua teb los yus tsis muaj liaj muaj teb zoo ib yam li luag, tsis muaj liaj muaj teb ntau ces nws tsis txaus ua na. Ua me me xwb ces nws yeej tsis tau dab tsi kiag li na, tsuas yog tau qhov nyuag mov noj tsis tu xwb, ho nyiaj los yeej tsis txaus siv dhau xyoo ces kuv thiaj mus yuav ntaub los txuas tes tsho na. Es kuv mus yuav ntaub los txuas ces kuv coj los txuas ces kuv muag ib lub 105 na, yog leej twg yuav ces tuaj pab kuv yuav. Kuv txuas li no na, kuv txuas li no ces ib lub yog 105 na, qhov no nws yog ib nkawg na, ces kuv muag 105 na. Yog tias leej twg pom lawm ces tuaj pab kuv yuav. Vim tias tsis muaj nyiaj siv thiaj hais tias mus yuav ntaub los xaws seb puas muag tau no kuj muag tau thiab. Ib txhia ces kuj khwv khwv tsis khoom xaws, ces lawv kuj yuav thiab, ho ib txhia ces lawv tej tub tej ntxhais mus ua neej ces lawv kuj yuav yuav coj los phij cuam rau tej tub tej ntxhais ces lawv kuj yuav kawg li na. Qhov lawv yuav tshaj ces yog lub caij noj tsiab mus rau lub caij noj tsiab tag es tub ntxhais mus yuav txiv na. Yog hais tias luag muaj cia hauv tsev lawm ces luag kuj tsis yuav, yuav ib ob lub xwb, ho yog tias luag tsis muaj no ces luag kuj yuav ntau li 10 lub na. Ntau li 10 lub ces kuv kuj tau li ib cuaj tsib lawm na. Nws nyab kheeb yus nyob dawb yus tsis ua dab tsi na. Yog tias yus nyob xwb ces yus kuj ua tsis tau dab tsi tawm los ces kuj tsis tau nyiaj na. Yog tias koj nyob es koj kuj txuas los hnub puav khoom kiag los kuj los zaum ntua txuas es ces koj kuj txuas tau lub puav ces kuj tau txheeb puav nyiaj coj los yuav roj yuav ntsev noj tsis tu na. Ho yog hais tias koj tsis txuas lauj no ces lub caij uas tsis muaj nyiaj tsis muaj dab tsi pauv nyiaj lawm ces nws tsis tau nyiaj kiag na. Lub caij ntuj qhuav qhuav uas tsis muaj nyiaj lawm yog koj txuas tes tsho luag tej tub tej ntxhais ho mus yuav txiv rau lub peb hlis ob hlis ntuj ntawd los luag kuj tuaj nug hais tias puas muaj, muaj ces yuav yuav mus xaws rau tej tub tej ntxhais no ces luag kuj tuaj pab yus yuav na. Yog leej twg pom lawm thiab hnov kuv cov lus no ces ho caum caum kuv thiab ho tuaj pab kuv yuav thiab os. Peb cov Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj no ces ho tseem hnav li no na, hnav zoo li no xwb. Yog leej twg pom lawm no ces tuaj pab kuv yuav na. Kuv kuj txuas tau ob peb lub thiab, yeej tsis txaus neeg yuav li na. Koj xaws tsis tau tau luag twb tuaj nqa lawm. Yog koj xav yuav nyiaj ib teg ces koj xaws tau, luag tuaj nqa koj tsis muab ces kuj tsis ua cas mas, ho yog koj yuav coj los tso es luag tsis tau muaj nyiaj, luag tuaj nqa mus ob peb hnub muaj nyiaj luag mam them ces leej twg los twb yeej yuav tag nrho li. Tsis tas hais tias koj yuav nqa mus thab luag, koj nyob hauv tsev xwb luag yeej tuaj yuav lawm. Es hais rau peb ib tsoom me poj niam Hmoob, yog leej twg ho paub paub mus khwv nyiaj lawm ces kuj tsis ua cas, yog leej twg tsis paub khwv ces los caum caum kuv thiab los raws kuv mus xaws cov khaub ncaws no. Txawm tias xaws tau npaum li cas los yeej tsis txaus yuav na. Kuv xaws tsuas yog muag tau rau ntawm kuv lub zos xwb na, lwm lub teb chaws lwm lub zos ces yeej muag tsis tau lawm na. Yeej tsis txaus yuav na. Vim hais tias tej laus los khwv khwv li ces mus ua liaj ua teb tas li xwb tsis khoom los xaws, ho tej me ntxhais los lawv mus kawm kawm ntaub kawm ntawv xwb, lawv los tsev los noj tsiab noj txhu, tej tug ces cia mus yuav txiv ces twb tsis muaj tsoos tsho mus yuav txiv na. Ces tej niam tej txiv kuj yuav rau tej tub tej ntxhais mus ua neej thiab ces lawv kuj yuav heev na. Peb Hmoob ces yuav coj mus phij cuam rau tej ntxhais ces tsawg tsawg twb yog 20 lub txog 15 lub na, mas thiaj li yuav phij cuam tau rau tej ntxhais. Tej tus ces lawv kuj yuav nto li 10 lub, tej tus yuav 15 lub na, tej tus ces nws yuav li xya yim lub los kuj muaj na. Vim hais tias peb Hmoob ces nws tsis yuav tej ntawd rau tej tub tej ntxhais ces mus ua neej ces tsis muaj ib qho tsi coj los hais saum lub rooj na yom. Yuav tsum yuav tej no mus xaws rau tej tub tej ntxhais es mus ua neej es thiaj muaj los rau phij cuam rau tej ntxhais mus rau saum lub rooj es thiaj li muaj koob no ces txuas yeej tsis txhaum li na. Peb cov me poj niam Hmoob ces yog leej twg pom kuv qhov video no ces rau rau siab txuas ib yam li kuv na, kuv ces kuv rau rau siab txuas na. Kuv ces sawv tsees ces kuv kuj txuas tes tsho xwb na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, yog leej twg pom lawm ces tuaj pab kuv yuav na. Nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na.